Meadow. Assalamu alaikum, Arkanor báiyain, Ruáingga báiyain. Ekkán kúcir hóbor bekkúnore hoóir. Mondu thonor bor mosjid yián Moge de asé, Bormaye waha loráir mazé bondó gorí féla faillé, ehón asé, aijja 14 tarík, 5 mac, 2024 or mazé kúli diyé. Aijja kúli diyé diriya. Toi nuwá duwá fori faribó hoiyé, toi añárar báiyain de zaiyóre de asé, hosara osara óiye de, hín de asé, saf taf gorí féla diriya, nuwá suddó foijjé. Ín hosara tosara saf gorí baiccór mazé de asé, vidiyo eçé aiccí diriya. Nuwá suddó foijjé buli hoór. Alhamdulillah, bekkúne kúci ó báiyain. Toi faille bekkúne ekka share maijjó. Fittí báiyain de sai faro, añár Ruáingga báiyain de. Yián Mondur thonor bor mosjid. Molkoso hoó yián. Yiánor dháke de asé, id hálaiya asé. Toi báiyain só, hottór boro. Bicí cúndor mosjid yián. Bicí manúic añáre, Mondur thonor manúic bekkún bazaror. Ín bekkún yiánor mazé de asé, fañs ottó nomás foitto diri age. Yiánor mazé nomás forile alada uggúa kúci lagitó. Toi ehón mosjid yián de asé, age de asé, bondó gorí diya bái Moge. Yián de asé, aijja 14 tarík, 5 macor mazé kúli diyé. Bicí kúci lager ó báiyain, bicí kúci lager. Toi faille bekkúne báiyain share maro. Mosjid is mosjid bái. Bekkúne sai faro, ki bicí cúndor dekán na? Ekka kúci ó bái. Toi bicí boro, bicí.